Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilamde Muhámmad Rofik Arkani. Aññí aziya Real Voice of Arkanor torfóttu. Aziya óilde cómbar, 14 tarík Julair 2025. Aziyar hóboror surhí. Ruháingar hátiyar dóijje dé dhái ARSA r elan. Ruháingar azaazi. NUG r PDF hámela, militeríre luksán. Japanor hókumotor toiyari Ruháinga ókkolór fuain ókkolór elómor ham horos ar elóm cíkaibóu ar ham goráibou, éilla ham dibar toiyari. Raciyar hóciyari, Amerika, Doóin Koriya, Japan, Uttor Koriya. Ruháinga ókkolór perecani, Mogór dhái ókkolór talaci, ARSA lorasora. Malaysia hókumotor aros, Bormar militerí síyasír torof mamela hól gorí dibar. Myanmar Arkan State-or bútore 1942 lóti jenosaid zulúmor hálot loiyóre mukabela gorá foredde Ruháinga ethinik mainoriti hók edde azaazi ar raitore faibollá bóli Ruháingar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, zibá Arkan Ruháinga Salvation Army komandar Ustad Háletor torfóttu duar aros goijjé. Éndilla Abu Ammar Jununi zibá Bangladecór ziyólor mazé ehón éilla becá-becí hoctór biyaramor hálotor mazé ar étonor mazé yó nizor théngor mazé éilla berí loiyóre, átor mazé át hóra loiyóre, tarfore yó Ruháingar sinta báfana, Ruháinga ókkolóre nizor azaazi hók rait faibar sinta báfana gorédde yiánolla bóli fura Ruháinga ókkolóre aros goijjé. Éilla Ustad Háled zibá néki Arkan Ruháinga Salvation Armyr commander in chief, zibá néki jenerel Ustad Háled asé, íbaye fura Ruháinga ókkolóre duar aros goijjé. Yián óilde Arkan Ruháinga Salvation Armyr riport. Bormár mazé militerí, fulic, éilla hátiyar dóijje dé faáthi zará asé, ítara 100 óbar mora giyé ar gáil óiye hoiyóre NUG r torfóttu riport goijjé. Ar ASEAN decé, ASEAN faáthi ókkolé endilla fañssán corót diyé dé, hás goríyoré ziín néki éilla militeríye bola zuriyóre, bút goríyoré, éilla decór kanunor hélaf ham goríbou hoódde yiánor mazé ethék diyé. Ar ASEAN, ziyán néki ASEAN decé hoiyé, yiánoré NUG ye becá-becí éilla ziín néki militerí asé, Min Aung Hlaing oré ziín úñciyari diyé ar aros goijjé ASEAN dec ókkolé íbaré éilla NUG r ziín néki has ókkol, muhálek ókkol, decór manúice hoctho fade ham ókkol nogoríbollá bóli cántir saáte ham goríbollá aros goijjé. Yián óilde NUG r PDF or riport. Japan President Ishibar hókumotor torfóttu, dháir torfóttu Ministry Foreign Affairs, UNHCR, Japan Global Refugee Forum hoói nam diyóre 2023 lótiyóre cúru gorí Japanor bútore Bormár bútottu jenosaid háiye dé éndilla rifuji fuain ókkol Japanor loizaibóu hoóiyoré, ham horos dibou hoóiyoré, elóm cíkaibóu hoóiyoré, éndila Japanor hókumotor torfóttu elain gorí diyé. Ruháingya fuain ókkol éilla ziín néki elóm fori nofarér ar elóm foijjé iínoré ham goríbar cúzuk gorí dibou, elóm foríbar cúzuk gorí dibou. Éndila Japanor hókumote aró becá-becí Ruháingyar fuain baáde yó éilla Atganor, Atganistán ziyán asé Atganor rifuji éilla iínoré yó loizaibóu hoóiyoré Japan Global fokkóttu riport motab zana giyé. Uttor Koriyar President Kim Jong Unor torfóttu éndila Yurup Yuniyon, Amerika sáidor dec ókkolóre niukeliyar edde hátiyaror dómki dedde éndila mamela íin loi mukabela goríbolla uggúa dhaái bañdíbolla uggúa mocuwara goijjíl. Éndila dhaái íba nobañdíbolla bóliyoré hás gorí Raciyar President Putinor éilla hókumotor Prime Minister Lavrovor fokkóttu aros goijjé, úñciyari diyé. Arek sáidottú Uttor Koriya Raciyar Yukerein loiyóre ziyán néki hoziya fózzat ókkol soler, yiánor mazé hár ekkán cic loiyóre modot gorí zaibou buli hoiyé Uttor Koriya Raciyaré. Ruháingya ókkol Mondu cóorór mazé asé dé Ruháingya ókkol Pónsa edde Pómpiyo farar mazé osinno manúic aiccé hoóiyoré Mok bagi ókkolé éilla cóndo lagedé éilla gór ókkol gíri dóriyoré sek gorér ar manúic ókkolóre perecani gorér. Aró ítara hoódde hondila, éndila ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz, éilla aró dhoilla bodhoilla gurúf ókkol aáiyoré tuáñrár éçe góille hoóiyoré sék gorér. Aró ítararé hondila hómki ókkol diyé yían hoódde óile, honó fathir loiyóre, honó gurúfor loi fónse górodde éilla añára zudi kiyé hóbor faide óile, tuáñráre cáñza gorá zaibou. Éndila ziín néki tuáñra hóbor nohoóde óile, añára zudi kiyé hóbor faiyóre, tuáñráre éilla ki, añára ki goijjúm, becá-becí zobordós cáñza ókkol diyúm, hothíng-hothíng éilla becá-becí hómki ókkol diyé bóli hoiyóre éilla zanai aiccé, Arkánor Mondu cóorór ziín néki farailla ókkol asé, éi iíne. Hás goríyoré ekkán jiníc ziín néki Ruháingya ókkolóre zalaibólla bóliyoré honó hotá nofaiyóre Ruháingya ókkolór farat zaiyóre zarát zarát éilla thiañ foicá asé, éndila manúic ókkol íinor górot górot aró boóut kisímor ítara opiniyon loiyóre za. Arekkán óilde becá-becí Ruháingya ókkolóre e hotá yián hoiyé dé, ziín néki tuáñráttu añáráre sañda ogáira diya foribóu, én hoiyóre aró ítararé hotá ókkol hoiyé. Ziín néki añárár yián óilde becá-becí guruttofunno hotá, ze hotá néki añárár aténik Sakma, Murum, Saák, éndila dorónor manúic ziín néki Arkán Ruháingya Salvation Armyr mazé éilla maincé zone hoówa-hoói gorédde aténik koum ziín asé, iín hoóde Arkán Ruháingya Salvation Armyr éçe góille, én hoiyóre maincé dhoilla bodhoilla hoódde fúna zar. Hás gorí añár fokkóttu e hotágan aros goittó mone hoódde, ziín néki Arkán Ruháingya Salvation Army asé, é manúic onoráre yián aros gorá zadde fura Ruháingyar fokkóttu hoóde, ziín néki éilla aténik koum ókkol asé, iíne óito fare ítararé dóribollá bóliyoré feinthí gorí honó éçe góille né. Aññí especially e hotágan hoibólla sair, zodi ke éilla zodi ke ítara góille dé óileyo, ítara zodi ke onoráre miçá hotá hoói zodi ke onorár dhaim mazé zodi ke fawang goijjé dé óile, ítararé alada báfe rakíba, ítararé honó zaga nodeháiba, ítararé honó bári ostoro nodibá, ítarar lóiyoré zaá kissú mal cómana ugáira, ziín ziín onorár estemal useful ó, éilla ziníc ókkol anáiba dé, kintuk onorár asól ziníc, asól zaga, asól ham dóra nodibá. Yián óilde añár fokkóttu ebong fura Ruháingar fokkóttu aros. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar e cenelor mazé onorá fottí ekkán bála bála hóbor ókkol faito mon hoódde óile YouTube or mazé sabskraib gorí rakíba, Facebook or mazé page oré follow gorí raikíba, becá-becí share goríba, onoráttu zodi ke arekbar fíri fúinto mon hoódde óile fúni faribá.